banyabujumbura, banyakabezi, tugira amahoro, tugira amahoro, tugira amahoro, urukundo, ukubana neza n'ibikorwa byinshi mu banyabujumbura bose, cyane cyane mu banyakabezi. Mana nziza, Mana waremye Burundi, ukarema intara ya Bujumbura, ukarema amakomini 9 yo mu ntara ya Bujumbura, harimwo n'ikomini ya Kabezi. Nk'uko wabidusezeranije, urema umuntu waramubwiye uti ndaguhaye n'isi kugira ngo uzoyitunganye, ikuviremwo ibizogutunga wewe n'abagukomokako bose. Kuri twebwe abarundi, Mana nziza, turashima ko waduhaye Burundi, ukaduha Ikirundi, ukaduha intara nziza, igihugu ciza n'amakomine meza hano mu ntara ya Bujumbura. Kuri ivyo nuhabwa icubahiro. Imana ishimwe. Amen. Mwari kuvuga cyane kuko mwebwe hano muri Bujumbura twisunze ijambo buramatara dushikirije, tukaba twumvise ingene hano hari ubutunzi budasanzwe. Mufise na Tanganyika, none babongereye ko bagiye kongera ko nibarabara rikuru. Imana ishimwe yemwe. Amen. Nivyo cyane, Mana yarabahezagiye. Bavandimwe mwese, duhereye kuri buramatari yatwakire mu ntara yiwe na misitanteri wa Kabezi muri komine yiwe, hanyuma n'aba dusangiye amabanga mu nama Nshingamateka, kumbura harimo nabo mu nama Nkenguzamateka bari hano bavuka muri ino ntara sindabizi, namwebwe mwese abihebeye Imana, abakristo, eka n'abashobora kuba bari mu bice bitandukanye bw'ubuzima bw'igihugu, baba abakozi ba leta, abagiwe n'umukuru w'igihugu, abagiwe n'umukuru w'inama Nshingamateka, bageze n'umukuru w'inama Nkenguzamateka, eka namwebwe mwese banyakabezi muri hano, eka namwebwe muri makomine atandukanye mwashoboye gushika hano. Imana ishimwe. Amen. Imana ibahezagire. Amen. Banyakubahwa mwese, uno munsi ngiri aho twari tuje mu bikorwa rusangi, nk'uko twavyiyemeje ko buri wa gatandatu mu gihugu cyose tuza turangura ibikorwa rusangi. Murabona nk'iki kivi tudugije hano, baba abana, baba bakuru, eka n'abatama n'abatamakazi, ntibirirwa babereka, bo nyene barirabira. Uno munsi iki gikorwa dukoze hano, nimurabe tugihe agaciro, tugihe agaciro. Muravye igihangara turiko turubaka, mukaraba aho dushoboye guheza uno munsi, aho tugejeje n'amamiliyoni n'amamiliyoni arimwo, n'amamiliyoni arimwo. Nukuvuga yuko mu bikorwa rusangi, mwebwe bene gihugu, mwebwe banyakabezi, ayo mamiliyoni n'amahera mwinjije
uno musi n'amahera mwinjije mu ntara, mwinjije muri komine ya Kabezi. Aho ni mwokwiha amashi. Muce mwibaza rero mu gihugu cyose bariko barakora ibikorwa rusange, ibyo bariko barakora ubishize mu mafaranga, ayo mafaranga nayo mwebwe mwigomwe mukavuga muti turakora uno munsi twinjize muri komine. Ibi bikorwa uri bivunjije amahera amamiliyaridi mu Burundi, kandi murabona nimubandanya mugaheza nkino nyubakwa, murabona amahera uko azoba angana. Ibi nivyo abazungu badakunda. Ndababwiza ukuri, abazungu bo bashaka yuko igihe cyose tuza kubareka ko ukuboko, intoki tuti turasavye, turasaba. Mugabo bo bakaba bibaza yuko ibintu nk'ibi tutoshobora kubyikorera tutabasavye. None mwebwe murashoboye kwiyubakira ibi n'ibindi byinshi mumaze kubaka, amashure, amavuriro, eka n'ibindi byinshi nodondagura ngo menye. Ibyo byose mwabyubatse atakuboko k'umuzungu kurimwo, mwebwe tutagiye gushera mu bazungu, tutagiye gusaba. Ibikorwa bene ibi nivyo biduha kagateka ubukoroni bamwe bari badutwaza bufundi na buhoro. Ibi bikorwa bitugarura kagateka, kuko kijya gihe bashaka yuko ahubwo dukora tubakorera, badukoresha ibikorwa by'inguvu, ibikorwa bava ngo n'ivy'uburetwa cyane, ibikorwa byo gucugwa bufundi na buhoro, kandi aho tugakora bo baca batwara inyungu. Uno munsi rero akanakorero k'ibikorwa, ibikorwa byacu, ibikorwa biduha agateka, ibikorwa bitudugiriza agaciro, ibikorwa biduza agaciro cy'ifaranga ry'u Burundi. Ibi ni bikorwa aha muri ko muraduza agaciro cy'ifaranga ry'u Burundi, kuko muri ko murarema ububasha, inguvu ry'ifaranga ry'u Burundi, muri ko murarema inguvu ry'igihugu. Muri ko murakurikiraga yemwe canke mvuga ibitumvikana? Ibi bikorwa n'ibintu bikomeye cyane. Niyo mpamvu tubahamagarira mwese igihe cyose mubishoboye muvyitabe, mwitabe indongozi zanyu kugira ngo ibi bikorwa mubirangura ari byinshi n'umutima ubikunze, kuko muri ko muriyubaka, muri ko mwubaka igihugu cyacu, muri ko mwubakira aba bana bari hano, nabo ndabona ko baje gutanga umusada. Ni byiza cyane, bamenyere bana, mumenyere ibi bikorwa, muze mubyitaba namwe. Aba bakuru banyu bagiye mu bikorwa rusangi, namwe mubaje inyuma, kuko igihe cyose muzaba muri ko murakora mubafasha, n'ahata nguvu nyinshi muragira, ariko utuguvu duke duterana n'utundi, muzoheza murangura ibitari bito kandi biduza kagaciro k'igihugu, kagateka k'umurundi, kagateka k'abanyabujumbura, kagateka k'abanyakabezi. Nagira ngo nje ngira ko ndababwira ni aba bayobozi banyu, iyo ababyoshoboka nko mu ntara yose bagaharura ibikorwa, bakabishyira mu biharuro, kugira ngo igihe cyose mukoze, nk'ubu murabona uko mungana, nta kaye babanditsemo, kugira ngo bamenye ni bangahe baje. Noneho muce mumenya muti none
ko jewe na juno munsi nkaba nakoze y'igice cy'umunsi cyanye umunsi wose, none ku munsi mpembwe nohembwa amahera angana gute? Hano ku munsi umukozi ahembwa ngahe? Ahembwa ngahe gahembwa? 15, abandi ngo 3,000. Uwurima ni 3, uwukora kandi kazi ni hagati ya 3 na yarenga. Camwibaza rero mwebwe uko mungana hano, iyo babagiye babandika mukaza guharura amahera nituva hano, mushaka kuvuga ati murinjije. Muce noneho mwibaza n'ibikorwa mu ntara yose, muzosanga amahera mwinjiza muzosanga ateye ubwoba, ari amahera menshi cyane. Ari nayo mpamvu abazungu bama bibaza ngo mbega Uburundi butezwa imbere n'iki, bakadufatira ibihano ariko bakabona ibikorwa bibandanya bikorwa, kuko ibi bikorwa ubivunjije mu mafaranga n'amahera amamiliyaridi menshi. Camwibaza rero mu gihugu cyose. Nagira rero ngo mbandanye ndababwira nti aba nakajisho tubavuniye indongozi zanyu, muze murabe ingene vyogenda. Ariko simbize mvuga nti muri no misi harimo bato ariko mutega amatwi mwumve. Muri no misi abazungu bariko baradusaba ngo yuko ifaranga ryacu ngo tworitesha agaciro. Kumbure ntimwari bwavyumve, ariko ndababwiye kugira ngo namwe mwumve ngo ifaranga ryacu ngo twebwe nyene turitesha agaciro, devalue mu gifaransa, ngo turitesha agaciro ngo kubera ko ngo bagiye guharura nguko ifaranga ry'u Burundi ni dolari y'abanyamerika, nguko bivunjwa ngo biboneka yuko ngo ifaranga ry'u Burundi rigenda rimanuka. Ifaranga ry'u Burundi agaciro ngo kagenda kamanuka, ngo bagiye kurabanisha n'ifaranga ry'idolari ry'abanyamerika. Nababwire ko icyo kintu kimaze iminsi, kiramaze iminsi, ariko twebwe abarundi twaravuze tuti ntibishoboka. Ari impamvu uno munsi nashatse kugira ngo ndabasigurire muri kano kanya, muze kuntega amatwi. Twebwe abarundi duhereye kuri Nyeniteka yaravuze ati mbega impamvu mwodusigurira kugira ngo ifaranga ry'u Burundi turitesha agaciro twebwe nyene, izo mpamvu ni zihe? Ati mumbwire impamvu imwe byibure yoshobora kumvikana. Bati mu mpamvu, ati igihugu cyanyu kirakenye, ati igihugu cyanyu turinganishije turirabisha cyangwa turigereranya n'idolari y'abanyamerika, ati ifaranga ryanyu ry'u Burundi niritoyi, ati mu Burundi ntacyo mufise, n'ibindi bidafashe. Twagira tubabwire tuti umukuru w'igihugu n'ubu umukuru w'igihugu cy'u Burundi ntibaramuha inyishu ishoboye kumvikana, yoshobora kuvuga ati birashoboka cyanye ntibishoboka. Mugabo kubera ko atanyishu yashoboye kuboneka, mukuru yarababwiye ati oya ntibikunda. Reka rero tubahe impamvu bidakunda kwifaranga ryacu turitesha agaciro. Ubwa mbere na mbere, mu Burundi nicyo gihugu uno munsi mu Burundi, ubu Burundi bwacu
tubona bamwe bamwe tukikengera twibaza yuko ifaranga ryacu ari riteko taco twifashije. Oya, sogokuru nawe arakunda kuvuga ati turambaye ikirezi ariko ntituzi ko cera. None sivyo? Reka rero ndabere muri kano karere ifaranga ry'u Burundi rirakomeye cyane. Ufashe ikiro cy'umuceri mu kigura ngahe? Ibihumbi 3,700. Kiro cy'umuceri 3,700. Genda aho hakurya duka ngo genda hakurya mucambura abandi nyuma. Oya, reka tuvuge ahandi munsi neza. Duka aho hakurya mucabuka Kanyaru, mubaze ikibero cy'umuceri kigura ngahe? Muhava musanga ikiro cy'umuceri kiri muri ivyo bihumbi hafi 4 vy'amahera y'u Rwanda. Reka nabivuge kugira ngo nabonyene bariko baratwumva. Hafi mu bihumbi 4 canke birenga vy'amahera y'u Rwanda. Bagaca bavuga yuko ifaranga ry'u Rwanda ririmo 3 y'u Burundi. Mu byumve muri kano karere ifaranga ry'u Burundi rikaba ritoyi. Ugiye kuraba na za Tanzania na za Uganda na za Kenya, ifaranga ry'u Burundi niryo gitwa ko ari ritoyi. Ariko twebwe iwacu ibiciro vy'ivyo twimbura bikaba ari bitoyi. Twabwiye ko umuceri ari 3,700. Mugabo mugiye aho hakurya ni hafi 4,000 canke birenga vy'amahera y'amanyarwanda. Ugwijije na 3 usanga ikiro cy'umuceri mu Rwanda ni 12,000 vy'amahera y'u Burundi. None banyakabezi hagati y'u Rwanda n'u Burundi dufatije igihugu cyonyene, kandi nituko turabavuga nabi, turiko turavuga uko ibintu bimeze. None hagati y'u Rwanda n'u Burundi mwumva abafise ifaranga rikomeye ni bande? Ni bande ga yemwe? Imana ishimwe. None umwe yariko aravuga ngo ifaranga ry'u Burundi ngo ni ritoyi, ugereranije ngo ni dolari y'abanyamerika. None mwebwe murarya amadolari? Hari amadolari murabona bamwe bamwe? None mutunzwe n'iki? Mutunzwe n'ivyo turima: amateke, imyumbati, ibisunzu, amatugu, ubushaza, hariho n'inumbu twatujumu duto duto. Ivyo nivyo bidutunze kandi tumerewe neza. Rero iyo bariko aho bashaka gushika cyane ni ukubamenyesha ko iyo bariko bagereranya ifaranga ry'u Burundi, agaciro k'ifaranga ry'u Burundi n'agaciro k'idolari y'abanyamerika sivyo. Kuko twebwe turashobora kubaho turabayeho ata dolari y'abanyamerika dufise. Muca mwumva rero yuko ibintu bimwe bivugwa mu makungu bagashaka kugira ngo babiduterere twebwe, babona ingene bahonyanga agateka kacu. Tuvuga tuti ivyo mushaka kuduterera mu makungu bireke, tuje mu bikorwa twebwe nyene. Sivyo none ga yemwe? Ngarutse rero mvuga nti
kubera ko dusanzwe ko ifaranga ry'u Burundi rikomeye cyane mu karere. Icyo dutegereza gukora ni iki? Nababwiye ko ibikorwa rusangi nivyo bituma ifaranga agaciro k'ifaranga ry'u Burundi kaduga. Ibikorwa rusangi ni ukuvuga ko mwebwe mufise ububasha bwo kurema ubushobozi bwo kurema agaciro k'ifaranga ry'u Burundi. Mwabyumvise ga yemwe? Murabyumva neza? Nimba rero wewe wumva utagwaye, ugifise amaboko mazima, ugifise amaguru mazima, ugifise ubuzima, hagurikira ibikorwa rusangi. Twumvise ko hano iwanyu murima umuceri wahaba ngo n'imyumbati. Numvise yuko ati icyo kibazo ndi kumwe n'abubahwa Nshingamateka n'abakenguzamateka baradufasha, tuza tugishare ku mushikiranganji, tumuhamagare tumubaze, hanyuma icyo kibazo tubwire ingene cyo tungana. Ikibazo cy'imyumbati n'igitoki. Ariko ku gitoki ibi bikorwa rusangi, wewe uronsa akaguvu, kora. Nababwiye ngitangurani aha murinjije ubutunzi muri Commune. Hariho umwimbu muhejeje, nguyu mwimbu uraboneka, cyamwibaza n'ahandi. Rero ifaranga ry'u Burundi uko muzogenda mukora izoza riduga agaciro. Muri ko muravyumva? Uko muzogenda mukora rizogenda riduza agaciro. Uko ifaranga rizogenda riduza agaciro niko rizohamagara yandi mahera yo hanze. Kuko ifaranga rimaze kuduza agaciro rica rironderwa n'amakungu, baca baza kurirondera. Namwe basange rya faranga ryacu rihagaze ku bikorwa, rihagaze ku mwimbu. Muri ko muravyumva? Ku bikorwa bene ibi, ku mwimbu w'ibigori, w'ibiharage, w'amateke, w'ubushaza, w'ibiharage n'ibindi. Aha ifaranga rigenda rero riduga agaciro ku buryo baje bazovuga bati duhe kutugori. Tweca tubereka tuti ikigori cy'iwacu i Burundi, ifaranga ry'u Burundi niri, agaciro karyo ku kigori cyacu agaciro ngaka, kandi ntawe uzohakana. Murime rero, mwimbure byinshi, muje mu mashirahamwe, y'amashyirahamwe koperative, muyateze imbere. Twarumvise muri Bujumbura, twarumvise uburorero bwiza, n'umukuru w'igihugu yaratubwiye ko hano muri Bujumbura hariho amashyirahamwe amwe ameze neza cyane. Turabakeje na twese turabakorera. Mubandanye rero mutera imbere, ayo mashyirahamwe be menshi, mwimbure murime cyane ibintu bitandukanye, mwimbure, kuko muzogenda mwimbura byinshi niko ifaranga ry'u Burundi rizogenda riduza agaciro. Gutyo bamwe batubwira ngo ifaranga ryacu nirutese agaciro ngo turitesha rero twebwe nyene, tuzobabwira tuti ntiribaho nk'uko tumaze kubibabwira. Murumva rero ya mpamvu ituma tuvuga yuko tutemera ko ifaranga ry'u Burundi riteshwa agaciro, kuko ifaranga ry'u Burundi rishigikiwe n'ibikorwa. Uno munsi aho tugeza ifaranga ry'u Burundi agaciro karyo karakomeye. Mugabo ugiye kuja muri ibyo biharuro by'abazungu bo bakoresha kugira ngo badusubize hasi, kugira ngo bamwe badukeregerako, natwe tubabwira tuti oya, ayo madolari murashaka muyareke, mugabo twebwe tugwize umwimbu, mutureke muduha amahoro, dukore tugwize umwimbu. Ivyo byonyene ya mahoro batubwiye, wa mutekano tuvyaze rero ibikorwa. Mwumvise ga yemwe?
ariko ibikorwa vyiza, kuko ibikorwa vyiza nivyo Imana yadutumye muri kwa kugwiza umwimbu kugira ngo abadukomoka ko bose bazobeho neza. Ibikorwa vyiza bishatse kubivuga kuko hari uwibaza yuko agiye kwiba naho nyine abariko arakora jamais umwangushi nk'abandi. Nuja kwiba harabaza bakoroka hano mu mazi ya Tanganyika, bamwe bakihenda n'ibindi ivyo ntibirimo. Aho n'abashaka gukora nabi baza kunotora utunaturiya bakajana n'isenga zidakwije amategeko, ivyo sivyo, ubwo nabwo nyene no gusuma. Rero duhaguruke dukore neza ibikorwa Imana ishima kugira ngo igihugu kibandanye gisasagara kivugwa mu makungu. Ngiyi impamvu twavuze tuti mu Burundi muribuka ko badufatiye ibihano, ariko twebwe abarundi twese twararahiye tuti twebwe tuzobanira tubaho, kuko Burundi n'ubw'Imana. Imana yarafashije ibintu, ahubwo umwimbu uragwira, turubaka byinshi kubera ko Imana twashize imbere yatubaye hafi. N'ubu tubandanye, Mana ntirahinduka kandi izohinduka. Tubandanye tuyisenge, natwe tubana dukore neza, tuyigororokere, nta kundi nta kindi, ibindi bizoca bigenda neza. Reka rero ngarukirize hano n'abandi bose babwiwe utiti mu gifaranga ry'Uburundi ntitumanura agaciro kirazira, ahubwo tubane turidugiriza agaciro mu bikorwa no kugwiza umwimbu, mu bikorwa rusangi, muri ya bikorwa ukora iwawe hariya mu mashirahamwe, eka no mu bindi byose bishobora gutuma igihugu gitera imbere. Mperaheze rero nshimira cyane Abashingamateka n'abakenguzamateka baje waherekeranije hano muri bino bikorwa vyiza. Nshimire nyakubahwa amatari twakiye mu ntara yiwe, nshimire Musitani yatwakiye muri Commune yiwe, n'abayobozi bose bafatanije muri ubwo buyobozi butandukanye. Namwebwe mwese mwitavye bino bikorwa kugira ngo duhanahane inguvu, dutererane inguvu. Nejo muko babisavye ni haboneka akanya umuntu azongera anyaruke, twongere dukorane, hanyuma tuganire. Buriya hari n'ibintu twumvise, reka ngira ko ndabibasaba. Mu ntara ya Kayanza mvukamwo hari ihinguriro rigiye kuvuka vuba, ngira mu kwezi kumwe cyangwa amezi abiri ari imbere rirashobora kuzoba ritanguye gukora. Iryo hinguriro rizoba rihingura imitobe, ariko mitobe mu Burundi mutarabona, kuko na twebwe n'ubuhinga twagiye gusumira mu bihugu by'Iburaya. Rero mwebwe abanyakabezi tubazi ko mufite igitego cy'amabungo, muratuzanira kugira ngo twe tuzatugura, ihinguro rizogura. Mufise inanasi nta ngorane, mufise ibitoki, numvise ko bigiye guhera. Oya, ibitoki reka tubireke, mugabo uzoba rose arizanye nta ngorane.
mufise imicungwe karibuni, mufise mandarine karibuni, mufise twavuze inanasi murazana. Rero no kugira ngo twebwe ubwacu abarundi duhanahana amasoko, aho kugira ngo tuze twiyumvira hanze, oya tubanza twiyumvire mu Burundi, kuko ibi nivyo bizoduza agaciro ifaranga ry'Uburundi. Murumva rero ko n'ibintu by'amahinguriro ubu mu Burundi bizogwizwe, twebwe n'akarero twatanze, ariko n'abandi bose bazobandanye bagira uko nyene bagira andi mahinguriro menshi. Twebwe nk'iwacu twavuze yuko twifuza ko intara izoba capital industriel, kandi ko turiko turogeranya amahinguriro menshi arone yandi ashika nkangahe ariko arazi. Murumva rero ko ivyiza nuko namwe niyo mpamvu bivuze mubimenye, tuzoze duhanahana dushoreranira, bizoba ari vyiza cyane karagaciro. Rero turangije mwebwe mwese rero tubaragiza Imana tuti Mana ubandanye ubane n'abanyabujumbura, ubandanye ufata mu mugongo abanyabujumbura muri rusange, ubandanye urwanira abanyakabezi, ubandanye uvuganira abanyakabezi, kandi Imana ubandanye ubatsindira, gutyo ejo bundi Bujumbura nayo izoba tuvuga tuti ni intara iteye imbere nk'uko n'ahandi mu bindi bihugu tuvyumva. Imana rero ibahezagire, muze gutaha n'amahoro, hanyuma aho bukera Imana izobafashe muzogaruke muri bino bikorwa twongera guhura turi bazima. Imana ibahezagire, murakoze.